Inkomu khensini swinene ku siriwa nkarhi ni le ka mpundzu wa siku ra namuntlha mihlangano Apostle AG Zitha i Voice of Transformation. Hi ta va hi ri karhi hi ri ka ntirho wo saseka swinene ku nga service ya Sonto. Ni la ku teka nkarhi lowu ni xeweta vahaxi va nongonoko lowuwa mani loko ku nga ri maningi wa ntamu ni xeweta na dokodela KS Maluleke muhumelerisi wa nongonoko tatana Morgan Tinyiko Xivambu lava leswaku hi ya hi ya dyondzisana namuntlha hi vulavula ehansi ka nhloko mhaka leyi nge u nga vuli leswaku wa ha ri ntsongo. Ya ya languta rito ra Xikwembu eka buku ya Jeremiah 1 verse 7 and 8 yi hleka hi ndlela leyi landzelaka. Kambe Hosi Xikwembu xi ku ka mina, U nga vuli leswaku wa ha ri ntsongo, hikuva u ta ya eka vanhu hinkwavo lava ndzi nga ta ku rhuma eka vona, u ya va byela hinkwaswo leswi ndzi nga ta ku lerisa swona. U nga tshuki u va chava, hikuva ndzi ta va na wena, ndzi ko ndzi ndzi ku sirhelela, ndzi vula sweswo mina Hosi. A hi khenseni ku hlayiwa ka rito ra Xikwembu. Bava Xikwembu lexi xi hanyaka, hi khensa rito ra wena leri nga na matimba tinguva hinkwato. Bava Xikwembu xa matimba hinkwawo, le ka mpundzu wa siku ra namuntlha hi lava ku tswonga matimba ya rona hi vito ra Yesu Kreste wa Nazareta. Amen. Muyingiseri wa Munghana Lonene FM, kona kwala u yingiselaka u ri kona loko hi ri karhi hi gimeta n'hweti ya vantshwa ni lava leswaku hi vulavula hi vulavula ehansi ka nhlokomhaka leyi nge u nga vuli leswaku wa ha ri ntsongo. Laha hi hlayeke kona hi hlaya hi ta muprofeta Jeremiya. Muprofeta Jeremiya hi wun'wana wa vanhu lava va nga tsala buku leyi kulukumba ya vuprofeta. Hi yo mhaka i wela ka leswi hi swi vitanaka ti-major prophets, ku nga ri major yona leyi vanhu vo tala va tivaka yona, kambe swo vula leswaku buku leyi a nga yi tsala yi kulukumba loko yi pimanisiwa na tin'wana tibuku to tani hi tibuku ta va Obadiya na va Malaki. Se hikokwalaho a vitaniwa a major prophet. So namuntlha ni lava leswaku hi languta yena loko a ha ri ka malembe ya 17 loko Xikwembu xi n'wi vitana. Rito ra Xikwembu ri ri Xikwembu xi n'wi nyika hungu ro karhi leswaku i fanele a ri hundzisela eIsrayeleni. Kambe yena a hlamula Hosi Xikwembu a ku, Bava, swi nge koteki hikuva ndza ha ri tsongo. Kambe lava leswaku hi languta marito ya Xikwembu namuntlha loko xi vulavula na yena xi ku, U nga vuli leswaku wa ha ri ntsongo, mina ndzi ta va ndzi ri na wena. U ta ya u ya ma hundzisa mahungu lama ni ku nyikaka wona. Hi boheka ku ya fikisa laha ya fanele ku ya kona. Loko hi suka na yona hala yi taka kona vhese leyi, chapter 1, Hi hlaya verse 1 ku ya fika ka 5 laha hi kuma laha Xikwembu xi vulavulaka na Jeremiya, xi vulavula xihundla lexikulukumba swinene na yena, xi ku, Wena Yeremiya, ni ku tivile wa ha ri ndzeni ka khwiri ra mana wa wena, ndzi ku endla muprofeta, ndzi ku hlawula, ndzi ku veka tlhelo. Kambe namuntlha laha ni lavaka leswaku hi languta kona, hi laha Xikwembu xi n'wi byelaka leswaku yena a nga vuli leswaku wa ha ri ntsongo. Ko tala-tala, tanihi vantshwa ha tsandzeka na ku tsandzekisiwa hi mhaka leswi hina vini hi tibyelaka swona. Ko tala-tala loko hi ri karhi hi hanya hi tikuma hi tsandzeka ku fikelela makungu ya Xikwembu hi mhaka leswi hina hi tibyelaka swona. Rito ra Xikwembu ri ri, A hlamula Xikwembu a ku, Ni nge swi koti ku endla leswi wena u lavaka leswaku ni swi endla hi mhaka ya ku ndza ha ri ntsongo. Lava ku ku byela xihundla namuntlha leswaku a swi na mhaka ngopfu leswi vanhu va swi vulaka hi wena, kambe lexi nga na mhaka ku tlula swilo hinkwaswo hi leswi wena n'wini i tivulaka swona. A swi na mhaka ku vanhu va ku sola va ri yini, lexi nga na mhaka ngopfu i ku wena i tisola i ku yini. Rito ra Xikwembu ri ri jaha leri ri ku, Mina na ha ri ntsongo, kambe Xikwembu xi ku, Ndzi ta va ndzi ri na wena. Ni lava ku vulavula na wena eka goza leri ku telaka emihleketweni, milorho leyi ku telaka emihleketweni wa ha ri muntshwa, ntirho wa Xikwembu lowu ku hisekelaka, i twa ku onge i nge swi koti hi mhaka ku wa ha ri ntsongo, mara ni lava ku ku byela ku rito ra Xikwembu ri ri u nga vuli leswaku wa ha ri ntsongo. Rito ra Xikwembu ri ri u nga tibyeli wena leswaku wa ha ri ntsongo. Rito ra Xikwembu ri ri wena swi susi mihleketweni ya wena, endla hi laha rito ra mina ri vulaka ha kona. Tshika ku vulavula loku nga le ku vulavuriweni hi vanhu va ku i rhandza ngopfu swilo swa lavakulu. Wa ha ri ntsongo. Tshika ku vulavula loku ku vulavulaka hi vanhu va ku loyi i tiendla munhu lonkulukumba. Wa ha ri ntsongo. I mani a nga ku byela ku mindzuku ta vi ri kona? I mani a nga ku byela ku lembe leri taka u ta va u ri kona? Loko Xikwembu xi vulavula na wena, i nga ha languti matlhelo. Endla leswi Xikwembu xi lavaka leswaku u endla swona. Ni tshame ni humelela hi mhaka yin'wanyana. I xitori lexi xi nga humelela. Ni rhambiwe ekerekeni yo karhi ku ya chumayela kona. Na ha ri ntsongo ngopfu ku hindza laha ni nga kona. Loko ni fika laha ni fanele ni chumayela kona, ni fike ku ri Mugqivela, a ni fanele ni chumayela hi Sonto. Yin'wana ya tikereke letikulukumba swinene laha ni nga fika va ni amukela kona a ku ri kusuhani na kereke ndyangwini wo karhi, kutani ni wisa kona. Loko ni karhi ni vulavula na mhani lava ni vulavula na vona, va ni adirese kahle, va kha va ku boti boti, hi ri karhi hi vulavula na vona, ivi hi wisa mindzuku ku va siku ra xikhongelo. Loko ni ya ni ya chumayela hi Sonto, Xikwembu xi fika xi va na mina. Matimba ya Xikwembu ya tivonakarisa, vanhu va tshunxiwa. Rito ra Xikwembu ri tshunxa vanhu. Loko kereke yi huma ni tlhelela kaya, mhani lava va ni cinca thoni, se va sungula ku ni adirese va ku mfundhisi leswi na leswi na leswi. Va ni byela na timhaka tikulukumba swinene leto chavisa, lava kombisa leswaku wena n'wini ku a ku vi na leswi i tibyelaka swona. I nga yingiseli leswi vanhu va vulaka swona. Nkarhi wun'wanyana lexi hi tikiselaka ngopfu vuton'wini, hi tikiseriwa hi leswi vanhu va swi vulaka hi hina. Nkarhi wun'wana lexi endlaka ku hi tsandzeka vuton'wini, hi khomelela ku vanhu va ri yini hi hina, hi khomelela ku ku vulavula ka vanhu ku ri yini hi hina, hi khomelela ku vanhu lava nge le kusuhani na vona va ri yini hi wena. Rito ra Xikwembu ri Xikwembu xi vulavula na Yeremiya xi ku, wena Yeremiya, u nga vuli leswaku u ntsongo. Wena Yeremiya, marito ya ku ntsongo ya nga akeli miehleketweni ya wena. Ni lava ku ku tirhisa wa ha ri ntsongo. Ni lava malembe ya wena, ni lava ku ku tirhisa ka malembe lama nga na wona. Lava ku endla lexikulukumba wa ha ri ntsongo. Lava ku ku hlevela muyingiseri wa Munghana Lonene FM. Loko ku ri na swilo leswi swi kotaka ku swi fikelela, i lavaka ku swi endla, i nga tshiki ku swi endla hi ku tibyela ku na ha ri ntsongo. Loko ku ri ku lava ku aka yindlu leyo tlhandlekelana, tlhandlakambirhi aka. Yi koki yindlu yaleyo, yi tseleki yindlu yaleyo, hi mhaka ku i nga vuli ku wa ha ri ntsongo. Va kona vanhu lava Xikwembu xi nga va katekisa, mara va chava ku humelerisa mikateko ya vona hi ku tibyela ku na ha ri ntsongo. A chava ku aka yindlu hi ku ya hi leswi a kotaka ku fikelela swona, a ku na ha ri ntsongo. Ni lava ku ku hlevela muntshwa wa mina, yi tseleki, nga chavi, Xikwembu xi ta va xi ri na wena. Akela vatswari va wena, nga chavi, Xikwembu xi ta va xi ri na wena. Nkarhi wun'wanyana ha chava ku endla leswi a hi fanele hi swi endla, i chava ku ni chava valoyi. Yi tseleki, nga chavi, Xikwembu xi ta va xi ri na wena. Aka u nga chavi, Xikwembu xi na wena. U nga vuli leswaku wa ha ri ntsongo, hikuva u swi tivi leswaku u ta fika mindzuku na. U nga vuli leswaku wa ha ri ntsongo, hikuva u swi tivi leswaku lembe leri taka u ta va wa dya mugayo na. I nga vuli leswaku wa ha ri ntsongo. Van'wana wo tirha ku jikajika garage, i swi vona ku leswi a ni ta swi fikelela, mara wa chava ku xava, wa chava ku yi koka nsimbi yaleyo. Twana ni ku hlevela, i nga vuli ku wa ha ri ntsongo. Yi koki muka na yona kaya, a wu swi tivi ku lembe leri taka ku ta humelela yini. Yi koki muka na yona kaya, a wu swi tivi leswaku n'hweti leyi taka ku ta humelela yini. Rito ra Xikwembu ri Xikwembu xi vulavula na Jeremiya xi ku, wena Yeremiya, u nga vuli leswaku wa ha ri ntsongo. Wena Yeremiya, yima u tiya, ni ta va na wena. Ni ku tivile ni nga si ku endla ndzeni ka khwiri ra mana wa wena. A ni ku tiva leswaku u ta fikelela swilo swo karhi, a ni ku tiva leswaku na ku ku tirhisa ku fika kwini. Hi yo mhaka u nga vuli leswaku wa ha ri ntsongo. Yima u tiya, u nga vuli leswaku wa ha ri ntsongo. Ni ku tote khale ni ku endla muprofeta, i nga si va kona ndzeni ka khwiri ra mana wa wena. Mina a ni ku endla muprofeta. Timhaka ta wena ni hete khale hi tona. Tshika ku tixanisa na ku valavala, i endla leswi ni ku rhumaka swona. Tshika ku tixanisa na ku khekheleza, i endla leswi ni ku rhumaka swona. U nga vuli leswaku na ha ri ntsongo. Yima u tiya. La ku vulavula na wena muntshwa kwala u nga kona, u le ku khekhelezeni, ku na leswi a feni swi endla, mara ku na marito ya huwelelaka endzeni ka tindleve ta wena, i karhi ku tibyela ku na ha ri ntsongo, a ni nge swi koti ku fikelela, na ha ri ntsongo. Van'wani va ku ofara na ti-position letikulukumba, mara wa chava ku ti endla. U ri na ha ri ntsongo, ni nge swi koti ku fikelela. Twana mina namuntlha ni ri u nga ma vuli marito yalama. Yima u teka position yaleyo. Ordeniwe khale ku u ta kota ku rhana position yaleyo. Xikwembu xi ku lava kona kwalana. U ri ntsongo hi ndlela yaleyo, Xikwembu xi ku lava u yi khandziya. Xikwembu xi ku lava kwala ofisini yaleyo. I ri ntsongo hi ndlela yaleyo, Xikwembu xi ku lava kona ku rhangela vanhu valava. I ri ntsongo hi ndlela yaleyo, Xikwembu xi ku lava kona ku rhangela ministry walowo. I ri ntsongo hi ndlela yaleyo, Xikwembu xi ku lava kona. Xi ri u nga vuli leswaku ntsongo. Lava ku hlohlotela muntshwa un'wana na un'wanyana, wena u nga le ku ni yingiseleni kwala u nga kona. Ku na swilo u navelaka ku swi endla, ku na swilo u twaka nsusumeto wa Xikwembu, kambe a wu koti ku swi endla hikuva ku na rito ri huwelelaka endzhaku ka tindleve ta wena ri ku wa ha ri ntsongo. Bakanya voice yaleyo, yima hi milenge, sungula khampani yaleyo, yima hi milenge, sungula ministry walowo, yima hi milenge, teka position yaleyo u ofariwa ka yona. Rito ra Xikwembu ri Xikwembu byela Jeremiya xi ku ni ta va ni ri na wena, u ta u ya vulavula na vona vanhu va Israyele laha ni ku rhumaka kona. Mina Xikwembu ni ta va ni ri na wena. U nga vuli leswaku wa ha ri ntsongo. Xikwembu xi hi pfuna, xi hi katekisa. A wu ri na Apostle AG Zita, i Voice of Transformation. Loko swi lava ku tihlanganisa na mina leswaku mina na wena hi bula, u nga ni kuma eka Facebook page, u yi like, u yi followa, leyi ngo AG Zita. Mina na wena hi bula kona. Khanimamba.